Mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Otron databi the very latest kasubago na iluwas naman niyan but we reiterate tabi gabos na classes po elementarya, high school, public and private alas 12 ngunyan tabi urulian na kamo orden iyan kan Gobernador Noel Rosal in anticipation po iyan sa uran na efekto kan although daiman po kita nin peligro sa duman sa bagyo mismo ining si Krising pero apektado kita kan hugot kan oran kay ni lalo na po yung habagat. And duman man tabi sa Catanduanes may mga paraan tabay man kita diyan sa Catanduanes tabi dakul kita diyan. Sa Catanduanes man gabos na level both public and private pinagsuspender naman tabi kan Kapitolyo Provincial man kan Catanduanes diyan sa pamamayon ni Gobernador Patrick Azanza. Chikitan chikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tambang bang ketumbang kepin. Chikitan chikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tambang bang. Tingog Kanbanwaan na tabi Huwebes St. Jude pet sa 17 nangunyan kan Hulyo. Sa paghampang niya to kaining kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabaws. Happy birthday ma po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Sagkod kitang, Webes sagkod sa nakitang 10 a.m. Kapag 10 a.m. pag Webes, yaon po ang alagang PhilHealth. Kasabay niya to ang tropa Mega Force Patrol. Pading Jimmy Ansamuyang Chief Reporter si Pading Jim, siyempre si Pading Al Armario, Pading Jomar Bien, Joshua Bino and si Angel Mustanza, Karen Nicole Ala. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano, Ecstasy. Sa Manibela Henry Mata, Master Control yaon dyan si Pading Nal Baldo. Sa newsroom, ansamuya pong malalauman. News Director Mar. Kasabay si Ma'am siya Leron. Madam siya. Jen Matthew Balyaran. Siyempre si Nicole Ann Gloriani. Yaon man siyempre minasabay sa pagsumada kan istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Jimos Barrios. IT, yaw man po si Jerome Nico Martinez para sa broadcast man kan DCGB, worldwide, netwide, DCGB News Online, Facebook and YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako pan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, before we proceed tabi sa mga temas na sa tuya man na pag-uristoryahan mo niyan ang reports diyan sa luwas and siyempre baka makaulay ta si Mama Mila Salamat tabi Mama Mila na Bal City Councilor Mama Mila Bal. Napapalaban siya ngunyan sa kwan sa ining ABC sa sangguni ining provincial level taud-taud inirib kita nin impormasyones diyan tabi yan otronta suspendido po ang klase effectivity yan 12 noon public private elementary hanggang high school Albay very clear suspendido ang klase effectivity 12 noon July 17 bilog na Albay elementary and high school both public and private. And may pinadaraman ang sa tuya dyan na enkargado chief kan ining Albay Public Safety and Emergency Management Office may pinadaraman na kopya kan advisory number 11 series of 2025 tabi suspendido ang klase
no crossing of swollen rivers, evacuation preparedness and monitoring, and avoid ining necessary travels. Kung bako man masyadong importante tabi, por dahil kan bagyong ining krising and ining enhanced southwest monsoon. Ini kaya nga krising tabi, nagkadaragog na nito kasubago, pig para iristoryahan na yan duman sa programa ni DP Henry. Tabi, medyo huruhalang kauman, in fact, ang kunyang kaini, ang coordinates kaini, taod-taod na hapon, mga nasa 14 na po, ang coordinates kaini, and pasiring ini duman sa may norte, Central Luzon tabi yan. Maray naaga tabi Senyor Jason Gomez Puyo de Segundo, sus masira mo ng pangudtuhan mo. Inun una talima go Buda ginisang kamatis with urabang. Naigwang tinapa. Iyon ang gadanan bat. Jesus Mariosep na pangyari. Si Ram sana, Sir Jason. Ay naku, nagriliwoy ako. Gunong pangudtuhan mo, Sir Jason, ha? Inununa talimaggo, ginisang kamatis na igwang urabang, pagkatapos tinapa na igwang tili-tili. Wow, nasiram. Sige, maray na agad tabi sa imo, Senyor Jason Gomez Puy. And si Sir Nelson Garcia, si Daddy Nelson, maray na agad tabi, Daddy Nelson. God bless man tabi. And si Benji Depogi, pa-shoutout daan, nagdadangog man siya, si 0901. Sige, yan. Dali mo na ta, pudanta daw si City Councilor Milabal. Ining elecciones ninda sa kunyan, sa ABC, kung ano na ang sitwasyones dyan. Nagre-ring tabi si City Councilor Milabal, baka lamang makainirip kita kung ano na ang developments diyan sa tanapapalaban ini an sa iya man na ka-counter o sa ibong nasa linya si City Councilor ABC President kan Legaspi, City Councilor Mama Mila, maray na agatabi si Pio po kan DCGB. Maray na agad tabi, Pio, siring man sa gabos na nagiantabay din isa sa imong programa. Sana magkaigwa ka mo ng bendisyon hali sa satong kagurangnan na puro kita po ligtas. Mm-hmm. May ipinabot sa kong informasyon baga, so padara mo tabi, Mama Mila. Lawuso ko niyan, ABC elections sa aga sa provincial level. Opo, tabi, Pio. Ta siyempre, baga, susato na dating Liga President kang Albay Province, nag-elevate na po bilang City Mayor kang siyudad ni Legazpi, si Honorable Hisham Ismail. Mm-hmm. And saro pa po, dapat baga ang ma-assume is the Vice President, pero nagdalagan man po siya bilang councilor kang munisipyo kang Kamalig, and nasalidahan man po siya, kaya duwa po ang bakanting posisyon sa Liga Albay Chapter. Ang bakanting niyan is Presidente and Vice Presidente. Opo, tabi, Pio. Opo. Ining turnong na bakante na iyuan pagpipirilian sa aga, sundo Opo. no arin ang term of office kaiyan tabi na kukumpletohon. Sagkod baga tabi, Pio, na matapos ining ining presenting administrasyon na kung magkaigwa ning election sa December, so nakaluwas duman kung susisay maaspirar, iyon na naman po ito ang makarandidato bilang mga Liga President kang lambang munisipyo asin siyudad sa probinsya kang Albay. Iyo nga yan, saro pa tabi, Councilor Mil, ang pigapudan mi, tamay nagharapot, what will happen? And di ma-election baga tabi sa aga, wherein which saro sa mga aspirante, si Mama Mila Bal, sumanggagana dyan na presidente and vice presidente respectively,
Sundo Opo. no arin sa natabi iyan maduraraan sa indang termino de opisina. Basta piyo dai pa mag-election, dire-diretso pa po yan. Yeah. Okay. Kung magkaigwaning election sa December, di panibagong kabanata na naman po yan na matatawan ta, makondukta na naman kisarong pag-eleksyon sa Liga ng mga Barangay, digdi sa satuyang probinsya. So meaning to say, sumanggagana sa aga na Vice Presidente and Vice Presidente respectively, open-ended lang ang term of office. Sagkod na, so kung malawos naman sa eleksyon sa Disyembre sa Barangay Buda SK, sagkod na makapili na naman ito kung sisay an masalida over. Opo, tabi, Your Honor. Ay, yan. At least naklarar tabi. So, arog ka ng sistema pala. Now, we zero in sa aga. What ba, ano ang kwan? Ano ang turning point? Kung baga so factor na nagdesisyon ka, yusulyabe na nagdesisyon ka, madalagan kapag presidente man kan mga kapitanes marepresentar sa bilog na probinsya ng Albay dyan sa Sangguniang Tabi, mamamila? Ako baga tabi Pio, through experience, siguro po ang may, kung sa hihilingan mo baga Pio, may kredibilidad naman ako na lumaban sa arog kaining posisyon dahil baga Pio sa nakaaging mga kaito pa pag kaito pa kang naging kapitan ako sa Samuyang Barangay, sa Barangay 2. Permi naman po baga ako nagsiserve sa Liga ng Barangay sa Siyudad kan Legazpi. And syempre, natawan ako ng oportunidad digdi na ako po so nagmana kang binayaan na posisyon ni Mayor Isham. And kulangan man po na oportunidad na tiniwalaan man po ako kang gabos na punong barangay kang Siyudad ni Legazpi. And dadarawon ko po ang bandera kang syudad po para po sa provincial level. Oho, so that made that was the turning point na so tiwalang itinaos sa imo gampanan mo tabi mamamila. Siyempre tabi Pio, and aram tama baga po ang expertise ko is kung paano maglingkod sa barangay, di ba? And day ko po iyan pwedeng ikasupog, kaipuhan ko po, ihampang ko po ang maray na obheto na sa kuya po na piglalaugan ngunyan o sa agabaga po, and sana sa mga taga-Albay, mga barangay sa probinsya kang Albay, tested naman baga po nindo ako kung paano po ang serbisyo publiko na pigdadara ko po sa lambang barangay sa tuyang probinsya. Councilor Mamamila Tabi, tawi daw kaming ladawan. Peraan ko niyan, peraan magboboroto sa aga tabi, pera kamong mga maboto gabos-gabos digdi sa para makakuha ning pera kamong maboroto tabi sa aga. Ang composition baga tabi Pio kang probinsya kang Albay is 18. 15 munisipyo, 3 syudad. Iyo po iyan ang composition kang probinsya kang Albay. And kung tatawan po ning oportunidad ang manggagana po sa karawat na ini, kay po makakuha kang majority votes. Simple majority. Yes po. Oho. Di bali 18 mga ABC presidents iyan coming from all the municipalities including 3 cities, 18. Simple majority is majority plus 1. Kumbaga. Yes po. Oh, kung 18 dapat may mas simple majority lang. Yes po. Yun. Tapos anong proseso? Paano ba? Raise your hands ba or secret balloting? Secret balloting tabi MPU. Kasi bago kami mag-proceed sa nagkaigwa kami ni pag-convene kang gabos na mga Liga President sa probinsya kang Albay. And syempre, pigtawan man po ning oportunidad na dangugon kung ano man po ang pagkauruyunan kang mayoriya. And who will supervise tabi Councilor Mila kan prosedimento? So, Liga nindo o DILG? Yaon po ang presente kang DILG and syempre po sa secretariat po sa probinsya kang Albay. Okay. Now,
sumanggagana dyan, Presidente and Vice Presidente respectively, right then and there, masumpa na tabi, ma-out of office na, over? Opo, tabi. Kaya nga ni po bagayaon so sa DILG para po i-observe ang samuya po na pagpili kung si Simon po ang manggagana po sa nasabing eleksyon. Diretso na ang pagsupa, diretso na ang termino, out of office, automatic na. Opo. Ay, we wish you all the luck, tabi. Kung nigawa ka maning gustong ipaabot sa mga kapwa kapitanes, nagarantabay ano sa publiko in general, madangog tabi kami, City Councilor Mama Mila, go ahead tabi. Sa gabos baga po na kay Manwa, asin kapwa po nung barangay kang probinsya ng Albay, dakulaon ko pong pasasalamat sa Indo, pagtubod asin suporta na itataon nindo po sa kuya bilang presidente kang liga ng mga barangay sa provincial chapter. And sa kuya po gagampanan, bako po iyan, ang sa ko po piyo na kapangganahan, bakong personal, kundi para sa kadaklan kang gabos bilang simbolo ng pagkasararo, paninindugan, asin paglaong para sa mas maray na serbisyo sa satuyang mga barangay, asin sa bilog ng probinsya ng Albay. Okay, sige tabi. Ini baga piyo sa oportunidad na magserbisa sa Indogabos na mga kapitanes, dakulaon pong karangalan asin mapakusog ang sa kong dedikasyon na makapagserbe ning tultol, malinaw asin tapat. And padagos kita sa satuyang paninimbagan para sa sarong progresibong komunidad, resiliente na barangay asin serbisyo publiko na totoo asin para sa tao. Siyempre Pio, ako po binapaabot na ninakulang pasasalamat sa Indogabos sa nagtutubod sa ko asin na nagtutubod pa. Padagot po ako na makikipaglaban sa ngaran ng maray na serbisyo publiko. Salamat asin mabuhay po kita Gabos na taga-probinsya kang Albay. Lalo na si Pio. Maray inaaga po sa Indogabos. Thank you so much sa Mama Mila, mabuhay man tabi ka mo dyan sa lado kan mga kapitanes sa bilog na probinsya ng Albay. So yan po tabi no, thank you so much. So yan tabi ano, ang election saga, konfirmado na yan. And bago kita naglaog di sa booth, may ipinadarangan si Mama Mila kay itong papel na ayun na nga niyan, impormasyon manungod dyan. Ang plano initialmente is parang sasangguni ang panlalawigan yata kukondusiron. Depende po sa sitwasyon. Igwasinda kayanin wide latitude, yung grupo may bylaws man sinda. Igwasinda ka ng wide latitude, pwedeng sangguni ang panlalawigan o kung sa ina lugar na sa indang mapapagkauruyunan an eleksyones. So kasabago may nagdigdiuning papapiyo so kuan man so pinaghanap nindo na dokumentos kuno ining eleksyones nga ni kang barangay. Salamat Mama Mila duman sa impormasyones na yan. So sa aga an eleksyon tabi kan mga sa barangay. Ang sistema bakantingon yan ang presidente buda vice presidente ABC sumanggagana dyan outright ma-take off na sabi baga ni Mama Mila na take off na asumir na kan pwesto and parang open-ended mo na ining su eleksyon sa Disyembre barangay ang sangguni ang kabataan elections baga diretso iyan day pa man baga pigpipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So enrolled bill, iyo baga so pigdidiscuss ta na not unless day papipirmahan kang Presidente. An anuman na lay na mina-cancelar, mina-postpone, buda mina-reschedule kan election ining 2025 December, diretso iyan. Now, sumanggagana dyan, tabi, iyon na naman sumapili kan mga masunod na ABC sa saindang munisipyo, siyudad, and ultimately sa probinsya. Now, sumanggagada naman, pag igwan ng nanggana na proklamar, iyo naman sumasalida digdi sa manggagana man ngunya na nag-adang-adang man na eleksyon sa aga sa ABC kan kapitan, presidente, buda vice presidente, respectively na irepresentar man dyan kan manggaganang presidente sa sanggunian panlalawigan. So open-ended ng unaan sa indang kunyan. The way it seems, open-ended sa indang turno de opisina. So yan po tabi, good luck tabi dyan sa Indo sa pagkondusir kan ining eleksyones kan ABC
sa probinsya ning Albay. Maray na aga, tabi Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Yan. Siramdakan panira ngunyan, mauran-uran Sir Pio, masira mo daso panira mo. Sir Jason Gomez Puyo, sira man agad inununa talimago. Ani ba kaan pipatus paan sa kunyan sa dahonin batag. Ano pa ding nal? Sa dahoning batag. Yaon palan sa kuan man si Casey Tanay. Yan. Pi sa satuyang technical with pading nald baldo. Yan. Pi patus bagan sa dahonin batag. Ano inatalima ago pading nald? Isus Maria Josep, Mama Mila. Di tapos igwa kang sinaglag na mainit-init pa. Oni ay managteksain po ang eleksyon. Iyo po dumakasubago sa pinadara ni Mama Mila, tas inda baga si Mama Mila sa ABC kan Ligaspi sindang nanunotis yang kaan dumasap nito so papel. Andali. So kunyan garelao na yata ito. Ini. Kurnos na. Iyo alao na. Diyan sa initial sa sangguni ang panlalawigan pero this may change ini sa papel tama election iyo alauna sa aga ang kundi ini magliwat tabi last hour diyan sa sangguni ang panlalawigan but it will depend kung igwaning mapagkasurunduan pang lugar so pagkondukta po kan elecciones kan barangay thank you so much sa informasyon tabi City Councilor Mama Mila Bal ex officio diyan sa Sanggunian pang Lungsod. Oras Pilipinas alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%.
Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Sige tabi, bolta na kita sa programa. Thank you so much sa Padignald and Casey dyan sa technical. I-reiterate niya to tabi, tabangan tagiraray ang informasyon ng publiko. Sandali mo na. Tanasa linya si dali mo na ta. may kahuron si Mayor Isam. Hello. Hello. Dali sana. Tamay si Mayor Isam pa. Hello Mayor Isam. Mga tugang nasa linya po si Mayor Isam kana Legazpi. I-reiterate niya to tabangan ta na makadagdag pang impormasyon. Manungod sa Mayor, may pinaluwas na po kamong suspension kang klase sa Legazpi tabi. Ano po? Yes po, for all elementary and high school levels tabi, Sir Pio. Oho, all elementary and high school levels citywide tabi. Opo. Oh, yun, yes po. citywide. Public and private schools tabi, Sir Pio. Opo. Effective anong oras Effective 12 doon po, Oo. Sir Pio. Pero magkapirang eskwelahan man, ang outing days 10:55 and 11:20. Siyempre po, diretso na po ito. Ay, opo. Prior, Opo. kung anong oras pa. Oh, ina po dan takata may mga nagpaparharapot pa niya ako. Sige, mautro ta, ma-reiterate ka iyan. And then kung tabi Mayor Sukwan, so sa tuyang CDRRMO, tabi igwa naman in mga pinagigibo ng lockdown para ining so baka magparauran tabi kitang todo pa no. Yes po. Yes po. Nakaprepare naman po ang sa tuyang CDRRM mo, headed by Ma'am Ladi. Pero naman po kita nakapreparar. Well, in fact, sa kutaya po nga pinaluwas na first executive order, magkapirang barangay captains po nagpalinig naman kasi ng mga clog areas. And sa tuyang pupuna na po, kasabay ang City Government of Legazpi na mga magreparo. As in, magpo naman po magdeclogging and magdesilting ka mga areas na mga pwede magkosaki pagbaha. Lalong-lalo na po talagang mapunang sa tuyang rainy season tabi, Sir Pia. Opo. Mayor Isam tabi, anong magiging advice nindo sa mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Councils tabi ngunya na igo kitang pigaan tabayanan? Pwedeng epekto man kaining habagat na hugot kan bagyong krising tabi. Go ahead po. Yes po. To all the preventive measures tabi and kasabay man dyan, igwa naman po kitang utility vehicle na pinanao. Pwede na po magamit and i-prepare na po ang sa tuyang evacuation center just in case na padagos-dagos po ang pagkusukiuran. Kasi mag-prepare naman pagkaon tabi kung sakali po talagang may mag-evacuate tabi. Darakan uran. Although ba dai man subagyo sa to masyado tabi. Oho. Ipo. Opo, tama. Wala po sa taong bagyo. Kundi pag aram mo, Sir Pio, by experience digdi sa kong barangay, as in magkapirang barangay na maski ding bagyo, kaya lang pag nag-high tide na po ang sa tuyang dagat, bultada na po ang tubig pasirin digdi sa tuya. Kaya maski warang bagyo, kung dire-diretso ang oran, nabaha po talaga ang magkapirang barangay digdi sa siyudad ng Legazpi. Opo. Mayor Isam, igwaman kitang mga parasira baga na mga taga Legazpi. Ano ang abiso kan council tabi sa mga gustong maglawod tabi? Go ahead po. It's not safe. Aram naman po. Ako po safe po niyan maglawot and aram ko man na experience naman po ang sa tuyang mga padapang parasira and they really know what to do and with the help of City of Government, reparon po talagang warang malawod po niya na aldaw. Opo. Sige tabi, Mayor Isam, salamat giraray sa reiterasyon as in oras, buda informasyon. Mabuhay po ka tabi. Po, thank you po. As in, we'll keep you posted tabi, mga updated na mga bagay-bagay. As in, kung sakali kayo po isabay ang sa tuyang college students naman po sa pag-suspend, gigipunta po. Alatun lang po ang report kang sa tuyang pag-asa. Kasabi ang CDRI mo po tabi. Thank you so much, Mayor Isam. Mabuhay tabi ka mo Thank you po, Sir Pio. Salamat po. Mga tugang si Mayor Isam Ismail kan Legazpi. Reiteration lang po ito ipinaluwas naman ninda iyan, may nagkaparaharapot sa tuya and not na ba nagpaluwas man so Albay Provincial Government the suspension bilog na Albay
elementary and high school, both public and private. Siyempre, sunod man yung Legazpi tabi. And with the additional information na pag-aadalan, baka isa ba yung college digdi sa Legazpi, depende po sa magiging latest na dispatchokan pag-asa manungod sa kamugtakan. Kan panahon plus, yung mga barangay daw, digdi sa Legazpi tabi, on alert na, activated na yung alert mode. Basado yan sa pahayag ni Mayor Isam Ismail, and yung mga lawod, ay maglawod nga na, mga parasira ta talagang day man mapopwede tabi. Sige, ibultan niya to ang programa, mga hanap buhay, dyan kay Casey Budakay Padignal. We will be right back pakalis kan mga pagirumdom. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. Kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod. Siko. Baywa. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko.
Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Thank you so much Padingnald and KC dyan po sa technical control. May mga istorya kita dyan sa loss. Okay yung linya Padingnald, kando ha. Sige, approve, thumbs up sign. Padingnald, may istorya kita dyan sa palibot. DZGB On The Spot Report. Enot si Joshua Bino, may dagdag na istorya. Joshua Bino On The Spot Report. Joshua, good morning. Tirahin mo. Yes, good morning Tabi Serpio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong pareta, nakapairarom mo niyan sa blue alert status ang Emergency Operation Center sa munisipyo na Daraga Albay. Tusog ini Serpio sa impormasyon asin pakipaguro niya to ngunya na pagkaaga kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO Head Engineer Bim Dineros kung sain sigun sa iya sa irarom kan blue alert status 50% kan gabus na mga rekursos, personahes, ekipahes kan lokal na gobyerno naka-standby na Tabi Serpio bilang preparasyon nga ni ina sa na-experiensyahan na pag-uuran dara kay ning si Bagyong Krising. Sigun kay Madam Bim Dineros, di pag-aktibar naman ang manlain na mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay na aktibong i-monitor ang kondisyon kan sa indang mga nasakupan. Mahigot na pinagbabantayan ko niyan Serpio itong mga lugar o barangay narani sa River Channel, partikular na digdi sa may Mayon Unit area, kasarabayan barangay Kanmisi, Matnog, Bujaw, asin Banyalero, Siring man Serpio digdi sa landslide prone area, partikular na ining barangay Kimantong. Sa ngunya na impormasyon ni Engineer Dineros, dahil po man Serpio kay darakulang paghiro dyan sa munisipyo kan Daraga Albay. Kailan although sigidaan paguran pero bako pa man ini makusugod Tabi Serpio. Pero talagang reparo na may potensyal na magbagsakan makusog na uran dahil madalumon talaga Serpio ang langit noon. Doon kaya sa ngunyan Tabi Serpio ang impormasyon ni Madam Engineer Dineros man tinidong naka-alerto ang bilog na tropa kan MDRRMO
naka-standby, nakahanda na ang mga personahes, ekipahes para sa anuman na emerensya alagaday pigahagad darakan pag-uuran ni Bagyong Krising. Roger. Yan tabi Sir Pio, ang dagdag na impormasyon. Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Joshua Bino on the spot report. Diyan man kita kay Angel. DZGB on the spot report. Angel, good morning. Please go ahead, man. Yes, maray na pagkahapon Sir Pio, maray na pagkaaga Sir Pio, maray na pag-aaga sa mga paraan tabay. On assignment ako dito sa Humapon High School, kung sa ibong Sir Pio ka na pag-uuran na mamatay ang tadigdi sa syudad ng Legazpi, dagos ang nagigibuho na ground-breaking ceremony kaining SIPAG o Sustainable Infrastructure Projects Alleviation Gap sa multipurpose building, facilities to support social services, construction of multipurpose training and instructional facility as in ining meeting incentives, conference for education sports building as in ang primary health center sa laog mismo kan Humapon High School na pinag-initiar ini Sir Pio kan Ako Bicol Party List. Digdi Sir Pio sa initial tang informasyon na nakuha sa program ngunit na pagkaaga nakatalaan na magtaon ni na welcome remarks sa tuyang alkalde si Mayor Hisham Ismail magkakaigwan ni na statements man na implementing agency remarks si Engineer Warren Azotea kan DPWH. Mataon ni na inspirational message Sir Pio si Congressman Elizalde ko na pigalauma na iyo mismo ang mangenot digdi sa gigibuho na ground-breaking ceremony na ini. And nakakaiba ng paligid Sir Pio, syempre itong mensahe man kan principal ka na Humapon High School na si Sir Jerry Nicole na sangon niya na Sir Pio nag-aarabutan na ining mga guest halidigdi sa Ako Bicol Party List sa Laogan Humapon High School. Igwan na dyanin pwede kitang makataoning overview sa group. Yan na si Kong Zaldi. Day ko pa Sir Pio tabi nahihiling. Mara nilang ako duman sa naghiling ako ka itong sumismong building na big constructor and then mahanap do ako Sir Pio kung pwedeng makahurong si Mayor Isam day pa ito dyan ta nakahurong ko pa sana. Oo. Tigahalat ko nga ni Sir Pio so anunsyo na kung suspend ini ang groundbreaking digdi. Diretsoan. Diretso. Ang yaon digdi Sir Pio alat na sama gari nahiling ko digdi kasubago si Mami Sally. Iyo pa lang ang nahiling ko digdi ang pwedeng makahurot. Pero up to duman sa mga kongresista, particular na si Kong Salve, gari wala pa digdi po Sir Pio. Yung ligi Sir Pio, si Mayor Kesha. Ayaw na. Sige na. Dahil na pagkanata ganing nakaulay tanan ako niya niya. Kasubago. As of now, Sir Pio, yung naligdi sa mga personal, tigahalat-halat na lang itong presensya ni Congressman Zalbico na yung mga mangingenot, digdi sa ground breaking. Up to the budget, Sir Pio, kung pera ang locality, pero ang time, kung noari ang time frame, di pa po tabi Sir Pio information digdi. Pero tab-taod kita, pag kaya pa kan oras, sila sa itong mensahe si Congressman Elizalde kan Ako Bicol Party. Kung day man naabuton ta kumbaga alas 10 alagang feel kita kan mo na lang sumada mo na lang ta ilawag sa iba pang mga programa bako sa nasako sa iba pang mga programa tabi ano. Okay po Sir Pio. Okay sige. Yan po Sir Pio ang mga dugang tapang informasyon with Kuya Boy Angel Mustaza DCGB. Salamat tabi Angel hali diyan sa imong lugar di kantabi yan. Ni na lang na matry kita sa Pag-asa. Ang pig-abangan tadig di paano yung uran tiba huhuguton yata kaini yung southwest monsoon yung habagat Ito ang pig-aan tabay ng tamas hurarayo ining bagyo man sa sato ining si Krising kailang ining susa habagat ang baka kun magkabirigla kita tari tian kita digdinin habagat nagri-ring so Pag-asa. Kung magsimbag, okay. Kung dahi, di okay na yan. Dakdo ko managayo baga na kuhan. Ay sa Pag-asa. Hello Pag-asa, Legazpi. Good morning. Si Pio po kan DCGB tabi. Yes sir. Who's on the line po tabi sir? Si Pio po ini kan DCGB. Si Say po ining nasa linya. Dan Triumphante po. Si Sir Dan Triumphante. Sir Dan, pwede ka tabing ma-interview tabi? Yes po.
Opo. Mga tugang si Sir Dan Triumphante kan Pag-asa Legazpi. Sir Dan, tabi ining bagyong Krising, ano po ang general direction niya tabi? Gumagana po siya west-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Oho. So presente niyang direksyon, anong lugar po ang natutumbok talaga tabi? Possible po siya mag-landfall sa kalupaan ng Cagayan bukas ng gabi hanggang sa madaling araw ng Sabado. Ayun, opo. Now, medyo malayo, harayo masato sa Bicol tabi, so lawas mismo kan bagyo tabi. Ano po? Yes po, harayo po siya, pero pasinunta po, yung kaskas niya po is mabagal, 15 kilometers per hour. Oo. Pero yung diameter niya po is malawak, umaabot siya ng 600 kilometers. Oo. Ibig sabihin po, mas kahit po medyo harayo po ang distansya ang bagyong ini, possible po ini magdara ng mga paulan dito sa Bicol region. Iyo tabi. Como dakula so diameter niya, pag istoryahan tang ko niyan ang Bicol, ari na lugar sa Bicol, medyo makakarangi duman sa gilid kan bagyo tabi, and no arin tabi, Sir Dan? Yes po, since papalapit na po ini ang bagyong Krising, kasi tinutumbok niya po yung galaw na west-northwestward, at in-expect natin sa parteng northern Luzon yung ano niya po, landfall. In-expect po natin, possible po at yan pong mga alas 11, mag-raise po tayo dito sa Catanduanes ng signal number 1, dahilan sa medyo mas haranin na po ining isla ng Catanduanes dito sa bagyong Krising. Ayun. So, advance information na kung dai magliwat ining direction and ang speed tabi, possible ining udto mag-raise na ning signal number 1 sa Catanduanes ta sinda so medyo harani duman sa perimetro sa gilid kan bagyo tabi. Yes po, opo. Ayun, so Catanduanes ano po ngunya na maghapon iyan possible. Opo. Now, piga antisipar da tabi, habagat baga, pag itaas ka ini, butongon niya daw tabi, hilahin niya yung habagat, mga ulan-ulan tabi na malalakas? Yes po, dahil po dito sa sa bagyong Krising, hinihila niya po yung habagat. Expect po natin yung doon sa western part ng ating bansa. Yan po yung pagdadala ng mga paulan dito sa western portion ng ating bansa. Pansinin po natin yung mga weather advisory, umaabot ng up to 100 to 200 millimeters of rain dito sa western portion ng ating bansa. For Occidental Mindoro, Antique, even Negros Occidental, umaabot ng 100 to 200. Pero yung iba rin po is umabot din ng 50 to 100 dahil sa paghatak ng bagyong Krising dito sa habagat po. Pero dito sa Bicol region, most nakaka-apekto lang po talaga sa atin is yung bagyong Krising. Ayun, So pag itaas ka ini, pag nag-change ang direction, may uran man tabi kita digdi sa Kabikulan tabi, Sir Dan. Ano po? Yes po. Sa katunayan po, meron po tayong nakataas na weather advisory. May ina-expect tayo ng mga paulan na 50 to 100 millimeters of rain sa buong lahat ng probinsya dito sa Bicol region ngayong araw. At bukas man po, yung 50 to 100 millimeters of rain na mga probinsya makaka-apekto dito sa Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. Kaya pinapaingat po natin yung mga kababayan po natin dito sa Bicol region dahilan sa bagyong Krising, medyo mahina yung hangin na na-experience natin kumpara sa susunod na mga araw dito sa Northern Luzon. Subalit yung mga paulan po yung pinag-iingat natin dito sa ating mga kababayan. Lalo na po yung mga bahay po doon, yung mga bahay na nasa low-lying areas po. Yun. So yun. We put emphasis on that, Sir Dan, kasi baka magkampante, layo naman. Pero yung ulan huhugutin kasi nga na bagyong yan, di ba? Ano po? Yes po. Kaya pinag-iingat po natin, lalo na po yung mga nasa mga mababang lugar,
Kasi bukod po doon sa ulan na makukuha nila, ganun din po yung mga flash flood na galing sa taas ng mga lugar. Bali sila po yung parang tinatawag natin na catch base, or sila yung magtagasalo ng mga tubig, kaya mas mabilis yung pagtaas ng level ng tubig sa mga mababang lugar. Opo. Sir Dan, balikan natin most probably ngayong tanghali ba magre-raise ng Signal 1 sa Catanduanes? Over? Yes po, kung hindi po magbabago yung tracking at pag mas bumaba pa po yung yung track, Yes. possible po talaga na mag-raise pa tayo ng signal number 1 dito sa isla ng Catanduanes. Sa presente, ilan po yung tracking niya? Ano pong track? 13.0 po ba? Nag 13.0 na? Yung tracking na po. Yung coordinates po pala. Sorry, coordinates po. Yung coordinates po. Bali, ang coordinates po natin, pansinin po natin, ang layo niya po dito sa Bicol region is umaabot ng 535 kilometers east ng Tuban. Sorsogon. Bali, 535 kilometers east. Bali, pag 11 a.m., itong 500 mababawasan na po yan. Medyo mas lalang dito sa Bicol region. Kaya, ina-expect natin na itong isang Catanduanes na magtaas na signal number 1. Yun, oo. So, by 11 today, expected po. O di sige, Sir Dan, napakaraming salamat at mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Salamat po, Sir Pio. Thank you so much sa mga tugang si Sir Dan. Sir Dan? Yes po, Pardon my ignorance, ano po yung apelyido mo po? Triumphante po. Ay, maraming triumphante dito sa Bicol. Oo. Sige, Sir Dan, thank you so much po. Thank you so much. Thank you. Si Sir Dan Triumphante kan Pag-asa Legazpi. So, yung tabi by 11, kung dahil magliwat ining tracking and direction, tracking ani, kasabay na dyan yung direction and speed. Alas 11, may signal number 1 po dyan sa Catanduanes dahilan sa bagyong Krising. Plus, so pig-emphasize niya to na dahil magkampante harayo man nga harayo. So habagat an huhuguton ka ini habagat, may darang mga pag-uuran na pwedeng magkausa ning baha, flash floods, landslides. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog